Mae Elis yn caru ffilmiau. Dyna mae'n Elis yn ei wneud drwy'r dydd. Gwylio ffilmiau, a weithiau mae'n chwarae gemau. Ei hoff ffilmiau ydy'r rhai gyda llawer o waed a phobl ddrwg. Mae o wedi gwylio Psycho 267 o weithiau. Mae'n gwybod pob un gair o'r sgript. Mae o i fod i edrych ar ôl Llyw, ei fab, ar ôl iddo fo ddod yn ôl yr ysgol. Ond mae Llyw yn hapus iawn i fod ar yr iPad, ac mae o'n mynd i'r gwely am saith. Mae o'n fachgen da iawn. Heno, mae Elis wedi bod yn gwylio ffilm am ddyn ifanc yn mynd ar goll mewn coedwig a rhywun drwg yn rhedeg ar ei ôl o. Dydy'r ffilm ddim yn un da iawn, ond mae Elis yn ei gwylio hi i gyd, achos does dim byd arall i wneud. Mae ei lygaid ar y sgrin o hyd. Pan mae Meg yn cyrraedd adre o'r gwaith, mae llygaid Elis yn aros ar y sgrin, a dydy o ddim yn dweud helo, nac yn gofyn, sut wyt ti? Mae Meg yn aros am dawel hefyd. Mae hi wedi blin o'n lân ar ôl gweithio am 10 awr yn y siop fawr tu allan i'r dref. Wrth gwrs, mae'r tŷ yn llanast fel arfer, ac mae Elis wedi bod yn eistedd ar ei ben ôl drwy'r dydd yn gwneud mwy o lanast. O, dwi ti heb olchi'r llestri, meddai Meg yn fflin. Mi wna i wneud rŵan, meddai Elis, ond mae'n aros ar y soffa yn gwylio'r ffilm. Mae Meg wedi cael llond bol. Mae hi'n 43 mlwydd oed, ac mae'n teimlo ei bod hi wedi gwastraffu 20 mlynedd o'i bwyd yn edrych ar ôl Elis. Dydy o bydd yn coginio, nac yn glanhau, a dydy o ddim yn edrych ar ôl Llyw yn iawn. Dim ond 5 oed ydy o, ond mae Llyw yn mynd yn debyg i'w dad, ac mae hynny'n poeni Meg. Roedd pethau yn well yn y dechrau, ond ar ôl i Elis golli ei swydd yn y ffatri, doedd o ddim yn mynd allan o'r tŷ yn aml iawn. Doedd o ddim wedi chwilio am swydd arall. Mae Meg yn glanhau'r tŷ ac yn rhoi'r tegeth ymlaen. Mae hi'n golchi llestri wrth y sinc ac yn edrych allan drwy'r ffenest ar y nos. Mae Meg wedi cael llond bol. Yn sydyn, mae golau'n fflachio yn las ar hyd Stryd Y Bont, a cha heddlu yn stopio tu allan i'r tŷ drws nesaf. Mae Elis hefyd yn edrych i fyny o'r sgrin. Mae nhw'n mynd i rhif un, meddai Meg. Mae Elis yn codi ar ei draed ac yn gwylio. Mae o wedi dychryn. Be sy'n bod? Meddai Meg. Dim byd, meddai Elis. Ond mae na rhywbeth yn bod, rhywbeth mawr iawn.